Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe dan nyalakan notifikasinya. Dunsanak kami nan kaba, salam dari Sabianan TV. Carito kami carito bagurau, indak ado nan ka dalam hati. Di situ juo kami mambuek alam nan sojuak sarato rancak, untuak pailang badan nan konek, nonton lawak kami pasti tagolak. Indak mancacek-cacek, indak nyindir-manyindir, apo lai taingkek-ingkek. Indak carito porno, indak kasa-mangasa, nan kami hanyo tibo manghibur. Nan kami hanyo tibo manghibur. Eh, magiah makan itiak ciek lu, 2 hari nak makan. Di, di, di. Eh, tigo ikua ajo itiak awak leh. Ma kawan dio? Patang 5. Eh, kondek tajua ciek patang yo. Ado nan bakondak. Iyolah, baranak copek mua. Nak rami awak baliak. Leh be. Nak ponek dek iduik batigo ajo situ. Longang awak deh. Sia? Sia awak? Angkek. Halo. Ah, yo. Sia ko? Sia? Eh. Da Faldin, iyo, iyo, iyo. Baa kaba Da? Ah, lai sehat tu. Pi ko nai pacampak ko nawan patang, eh? Eh, alah baiak. Ha, iyo. Ah, syukurlah lah baiak dah. Ambo. Oi. Awak yo je tu dah. Kalau nan badan namo kamari osong lai sehat taruih, eh. Ah, tapi nan pancari no dah. Iyo, iyo payah kini ko, eh. Patang ko dapek nyo dah, oh, proyek manggali sumua. Lah 80 meter, alun juo basobok jo aia lai. Anan upah, upah 20 meter juo, eh. Anak do, nak taruih ne do. Ado dah? Iyo, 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 iyo. Eh, si Punyun yo, lah kuliah ajo inyo kini tu dah. Baa dah? Eh, Punyun namo kuciang Uda yo? Yo baa ndak obih. Sia Rojak namo anak Uda yo? Ah, lah ka wisuda ajo inyo lai. Insyaallah dah. Jadi, jadi. Ah, ari a tibo dah? Sudah suatu iko, suatu ciek lai. Ari noyan, eh? Ah, jadi, jadi dah. Kok lai ndak kama-kama. Iyo, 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 iyo. Baa dah? Putuih-putuih dah? Lai Uda jo ko ah? Deh, manggaranyak bunyi dah. Halo? Oh, waalaikumsalam, waalaikumsalam. Lah mati ni ajo sakali ni jadi ngecek awak leh. Eh, lah ka wisuda ajo anak leh tu. So, potang nampak dek den sagadang kuaci juo. Kini lah ka wisuda ajo leh. Copek dunia yo. Anak awak Abib tu sagadang itu, sagadang itu juo. Ah, aku yo poi den cek lah nomo lah. Den tagak lah den mancaliak urang wisuda weh. Oh, bajaa pulo. Awak sekolah indak, pi cagok lek wisuda taragak lo awak. Ah, iyolah. Di bawah ungkran mah, tontu padang lah tu. Ah, iyo. Ditomui ungkran cek lu. Jinyo pai dek nyo dek lah sagalo tontu deh. Padang ni dak wani nak abih, naiak oto tak tontu. Sogan lo awak di Dapaldin weh. Inyo dek godang no Joshua ka awak. Awak sangantuak ka makan sokom sajo deh, kok ndak inyo magiah nasi, nak makan nasi awak tu. Patolu tak beko di, untuak ka dibawa ka Padang. Dah be? Kungkran mamak suntua. Kran. Yo. Eh, Mak. Sibuk. Iko mah, bersihan-bersihan coklat. Ko gigi sakik lo ah. Ah, namo pupua, ado lah ka sakik ajo gigi. Saharian kan, Mak, eh. Awak mancuki-cuki gigi. Kalua dagiang surang ko ah. Tuak baun. Deh, bon samba. Awak tarakhir makan dagiang rayo Haji potang ko, Mak. Tu sajak itu sakik gigi awak dah. Eh, lah kaki jamban. Aturan ko gonok dagiang ni masuak sok pawik lah. Dapek tasirampang lo di gigi. Ayolah, onta ya. Ndak kojo, Mak. Pi ado proyek ngali sumua. Ah, nak lantai dah tu. Alah dokik den katibo di baliak tan dek urang gali dia, tak jo sobok jo aia. Deh. Aku upah borong lah. Eh, itulah santai-santai bakari mah ya. Eh, iko mah nan ka den kecek neh. Petek Paldin lah binan, baku ka Sujo Godang tu nah. Petek Paldin laki Tio. Ah, itu. Ndak tahu awak tu. Nah, itu kan Abe deh. Iyo, bakawan di FB ajo, Mak. Emangnyo baa? Iko ah, anak e si Rojak ka wisuda. Pek dikecek nyo pulo awak. Eh, bakamindakan lah payah eh. Ko awak sangkutan dinyo banyak. Nan pitih sabananyo ndak ado lo. Tu iyo topo-sopoi Mak deh. Tu tando barogo Mak dek urang deh. Pitih sayuik lo. Ako titiak lai batolu sapagi o ciek eh. Ako robang e ajo lo eh. Acek lai kau ka pai ndak lo ado. Indak samo jinyo ajo barangkek tu, Mak. Baa ka samo jinyo? Inyo lah di Padang eh tingga. Nyo ajo ka, Mak. Oh, lepa. Anak ambo ka wisuda, kok lai taragak caliak, ah, datang lamo ah. Itu nyo eh. Eh, lai je tu ajo ndak baa, ndak pai tu deh, Mak. Eh, sogan juo awak angkeran eh. Ainyo manalepon ka awak ngecek ni tu ajo. Ah, barati kan tando taragak dinyo awak poi tibo namo e deh. Kalau iyo baitu namo e, Mak, poi jo lah, Mak. Ah, itulah, kamari mamak namo e kawan e dong kerancik. Padang ni kolam, lah ado mancubo deng kiun deh. Deh, iyo ndak bisa doh, Mak. Gigi sadang sakik lo ah. Sek lai awak ka pai ka Pakanbaru lo bisuak ah. Tolong lah, Cik Kran ah. Ya, kasian lah mamak ka mintak kawan ni deh. Mamak jo lah, kok ndak baok yang lain. Eh, jungkran ajo lah. Kito lah sakanti juo. Ya. Eh, ndak doh, Mak. Gigi awak sadang sakik ah. Eh, iyolah payah no, ya. Indak ibo di mamak o, ha? Iyo, a nan ka payah di mamak dah. Nanti jo lah oto di Simpang BR dah. Tu lah ka Padang. Iyo, tibo di Padang dah nan kolom nak dah. Kama itu ka den sawah. Awak nan ka ilang pulo situ ko. Cari jo lah kawan nan lain. Kan banyak deh. Mak Klukuk, Tajidin. Sa lai deh, banyak lai deh. Capek lah. Ya, jungkran jo lah. Bayia sorang-sorang baiak lah ongkos tu, eh. Ha, kalau lai bayia sorang-sorang, ndak baa doh. Iyo. Iyo, apo, ih? Ah, besok pagi. Lah, besok pagi mamak kamari liak, ah. Jadi? Ah, tu lain namo tu. Deh. Makasih banyak, ah. Iyo. Pulang lu. Aduh, gigi sakik, baok tu. Satu hari kemudian. Ha, lah siap. Pai leh. Ni leh dijapuik dek travel dek kamari. Kok model itu ajo, Mak, ko pai deh? Ha, tu ah, plastik. Alo nan isi deh, Mak. Baju. Yo, kok mandi lo lauik, di Padang lo lauik nak. Kok mandi lo juo, aku diganti baju situ ko. Ndak doh, ndak doh. Sogan ajo eh deh. Tapi itu lo. Pakai sepatu lo, Mak, saya. Ndak ado ka dikonan doh. Tuh, di ko je lah, lo ko baju jan baju baru nan dikonan nah. Ada apa sepatu awak ada tas, tas, pakai tas ah, jangan plastik-plastik lah. Nak mah. Lai ado. Lai, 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 lai. Ngecek lah tek. Ah, ndak ducik duo den deh. Deh. Sok mutah awak, awak mah cawe tu. Mutah den tanyo dek awak. Iyo sakik mutah je. Jauah lai, Bang. Ndak dokek lai, Mak. Kok ado urang manggali bingkuang situ, bolian tek kuliah. Eh, Yang kini lai. Dah ado baisi paruik. Gigi wak sakik, Mak. Makan Aduh, bapisang ni. Lai. Biaso duit dah, Mak. Ah, lupo mangkek kulik ah. Eh, cik, makan dah, Mak. Bini lah ado. Pak, Mak, rel. Ah, itu. Ah, nan lalu tadi tu. Ah, itu nan namo kereta api, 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 api dah. Eh, iya, iya, iya. Urang tu mancaliak gaek kau dah. Lamo ndak ado ka Padang, Mak. Dah basawah lah masuk ya. Lai. Barapa ini, Wak? Nan sawah mah kini yo, Mak. Kalau dawak kan 20 ciek. Ini barapa? 20 ciek. Kalau cocok namo lah frekuensi hari ya. Yo, banyak, Mak, dah. Nan sawah kini nyo, Mak, dah, yang ma kini, Mak. Jadi umah banyak buah sawah, Mak. Umah ko, Mak. Lah, kama lah, Mak, tu? Sawah, Pak, dah. Eh, mamak, dah. Baa lah mamak den lolok, wah. Hei, ya. Ka Padang model itu lah mamak, ah. Awas kau. Dari ma, Wak? Eh, dari ma lagi ni, Mak? Asik, asik, asik. Tunggu, Mak. Ko mah, wak lah tibo di Kota Padang. Oh, iko. Ko lah di Padang, Wak? Ah, ko lah, ko tapi lauik wak kini, Wak. Eh, iyo, iyo, iyo. Tu di ma tampek e, kek, Wak? Ah, tu lah obi dak tu. Mak nan tahu, eh. Di ma nyo dakek ka umah-umah je tu je, eh. Oh, banyak, oh, tampek situ. Ma lah ko duduk nah. Kalau rumah-rumah nyo mah banyak di siko. Eh. Tompek tu harus jaleh, Mak. Tu kama, Wak? Apo jalan lah, Wak, keken dulu lah. Caliak situ kok ado ke, oh. Ah, kok bitunyo, Mak, raso, ado. Eh, baganti lah lentera. Mamak, mamak. Ganti, Mak. Mak. Baganti lah, mamak lah bajalan leh. Tondok lah, Mak. Eh. Ah, tu siapa ni, Pak? Ayolah, tu, tu lah. Deh, di ma lah cara ko, Mak? Lah salotiak-lotiak bajalan nah, lah taboliak lu Kota Padang ko. Itulah, lupo lo mamak batanyo. Ma lai ko? Nyo di sakolah urang kuliah dia. Iko ndak iko ero. Deh, itulah kito caliak lah. Deh, aspal. Tak jadi mamak rumah. Wah, berarti bulus ko. Baa dek kosong, Kran. Baa dek bakunci pintu, yo, ndak buliah masuak, baa je, yo. Deh. Wah, kalau jeko. Yo, baa lah, dek awak tadi, dek awak tadi. Ndak takuaso di ma acara dek awak tu, ha. Awak yo awak ka mancaliak urang wisuda ko. Ha. Neh, Mak. Telepon lah adiknyo deh, Mak. Lah bonek awak jalan, Mak. Telepon lah deh. Yo, baa lah. Bapulsa tak lo ado lo. Yo, ado telepon deh, ha. Neh, Tumi, Tumi. Duit sagalo tak ado. Pulsa tak ado. Ongkos lah surang-surang. Kuah, pakai lapiak lah. Ha, tu lain nomor. Ha, baa, cubo pandai aku nomor langsung, ha. Ha, tokan. Lah, lah, lah. Ha. Alah. Lah. Ha, tu lah, tu. Halo, Da. Iyo, iyo. Ah, iko awak lah tibo di Padang, Da. Di ma nomor sekolah wisuda, Da? Lai, jadi apo, i? Iyo, iyo, jo. Lai dapek kawan, Ungkran, anak kenakan metik kodi. Mano kobek, Da, lo? Ado dulu siswa umai mangawak sakobek, eh. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Baa, Da? Putuih-putuih, Da? Halo? Lai Uda jo ko, ah? Baa, Da? Eh, lah sudah tu, Da? Eh, lah talambek kami mah yo, Da. Yo, baa lah nyo, Da, travel dek gilo bonti ajo, eh. Ah, ai, kuma jo lah kami lai, Da. Baa, Da? Indak diisi ko do tu? Eh, iyo nak do nampak do kosong ajo, Da. Maksud, eh? Oh, ndak di Padang do? Tu di ma, Da? Eh, di Pekanbaru. Pekanbaru? Lah, kionyo lah gitu lah, cari tu lah. Nah. Satu, dua, tiga. Awak terakhir makan, awak terakhir makan daging ayo. Awak kan. Udah, nak. Cari je lah kawan yang lain deh, Mak. Banyak kawan yang lain deh. Mak Kerupuk, Haji Idin. Capek. Nah, sorang-sorang bae bali ongkos tu, ah. Ah, kalau lai sorang-sorang, jadi, elok, boy. Ah, tu pagi kita, boy. Pagi, pagi, set, boy. Ya. Jangan, cocok, ya. Ah, pulang, ya. Ah, cepat, cepat. Halo. Nah. Halo. Kan. Baa, Da? Lah sudah. Ko lah sudah tu. Lah talambek kami mah yo. Ah, kalau itu, kuma ajo lah kami yo tadi. Iyo, baa, Da? Eh, lah sudah, sudah. Eh, baa lah, Da, travel dulu bonti ajo. Lah talambek kami ngomong yo. Ayo, kuma ajo lah kami yo, Da. Yo. Eh, ndak di siko tu, Da. Ndak di Padang dah tu. Di ma? Pekanbaru. Oh.